Step 108. Quae est tibi mensa? Est mihi marci mensa. Est mihi illa marci. Est mihi marci mensa. Est mihi illa marci. Quam habes pecuniam? Marci pecuniam habeo. Eam marci habeo. Marci pecuniam habeo. Eam marci habeo. Quis est tibi liber? Est mihi marci liber. Est mihi ille marci. Est mihi marci liber? Liber. Est mihi ille marci. Quem librum habes? Marci librum habeo. Eum marci habeo. Marci librum habeo. Eum librum, eum. Eum marci habeo. Quod est tibi sacrum? Marci sacrum mihi est. Illud marci mihi est. Marci sacrum mihi est. Illud marci mihi est. Quod sacrum habes? Marci sacrum habeo. Illud marci habeo. Marci sacrum habeo. Illud marci habeo. Exercitatio linguae Latinae. Answer each question twice. Once with the noun repeated. This is the older Latin form, this is a classical form to repeat the noun. Or once with the matching pronoun, which is a slightly Latin, later Latin tendency. Quae est tibi penna? Est mihi marci penna? Est mihi illa marci? Quam habes taeniam? Marci taeniam habeo. Eam marci habeo. Quis est tibi canis? Est mihi marci canis? Est mihi ille marci? Canis is of common gender, so it could feasibly also be est mihi illa marci if it were a female dog. Quem calcium habes? Marci calcium habeo. Eum marci habeo. Quod est tibi sal? Sal marci mihi est. Illud marci mihi est. Quod corpus habes? Marci corpus habeo. Illud marci habeo.